Аԥсны ателехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Урыстәыла Аԥсны ианаҭо аинвестициатә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны напы аркуп Гәдоуҭа араион Хәышәтәырҭахь инеиуа ҳамҩаду акаҭран ақәҵара. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра акырӡа иаргәамҵуеит аӡыҟамзаара. Аунитартә наплакы «Аӡыканал» аусзуҩцәа изларҳәо ала, аӡынашьҭыгатә станциақәа еиқәшәоуп, аха афымцамч рызхом. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» захьӡу аицлабра. Уи еиднакылеит 50 инареиҳаны аусумҭа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иаԥшьгамҭа аларҵәаразы, ԥхынҷкәынмза 9 рзы Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын Аԥсны газла аиқәыршәаразы асхема хада. Ари ашәҟәы русура арманшәалоит асхема аус адызуло аганқәа. Ҩаԥхьа акагьы иазааибамгеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы. Традициала ишаԥу еиԥш, ашәарҭадареи агуманитартә зҵаатәқәеи рзы ҩ-гәыԥкны еилацәажәон. Аиԥылараҿы хшыҩзышьҭра аман ахҭысқәа рзы Галтәи аиԥыларақәа рылагара. Аԥсуа ганаҳәамҭа ҟанаҵеит уи ишазыхиоу ажәалагалақәагьы шыхиоу азы. Еиҳараӡак аиԥылараҿы аԥсуа делегациа азҵаара хаданы иқәнаргалеит амч ахамырхәара, аха ақырҭуа ган ари азҵаара иаламцәажәеит. Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵаратә еиҿкаарақәа реимадара арӷәӷәаразы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Алада Урыстәыла апарламент ассоциациа аҳаҭыртә шәҟәы ианашьоуп. Урыстәыла Аԥсны ианаҭо инвестициатә цхыраара иабзоураны ҳреспубликаҿ аусурақәа маҷымкәа имҩаԥысуеит. Арҭ амшқәа рзы нап аркуп Гәдоуҭа араион Хәышәтәырҭахь уназго амҩаду акаҭран ақәҵара. Абарҭ амшқәа рзы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭахь уназго, Габечиа ихьӡ зху амҩа акаҭран ақәҵара мҩаԥысуеит. Ҳреспублика зегьы аҟны ирдыруеит ахәышәтәырҭа аҵыхәтәантәи ҩышықәса хыԥхьаӡара рацәала ачымазара бааԥс COVID-19 зыхьыз рзы госпиталь хаданы ишыҟоу. Убри аҟнытәгьы, ацхыраара ласы амашьынақәа рыдагьы, ари амҩа есҽны еиҳа иашоуп, ес-сааҭ, ес-минуҭ уҳәар амашьынақәа шану. Убри аҟнытәгьы амҩа аҭагылазаашьа еиӷьтәра хымԥада иаҭахижьҭеи крааҵуан. Абри амҩа уаанӡа хәыҷык иҭаҟәаҭасшәа иҟан, хәыҷык ибзиаӡамызт абра. Ачымазцәа ааргоит, инымҩасуагьы ирԥырхаган даара. Иахьа Анцәа имчала, иҿыцны асфальт ақәҵара иаҿуп. Аҟәантәи, Гагрантәи, Тҟәарчалантәи, Очамчырантәи иааргоит зегьы, абра ргәы иахәоит, абри абзиара ҟало, ачымазара ҟало, ауаа ргәы цқьа, рхәы цқьа иҟало Анцәа ишәаҭәеишьааит. Атехника рацәа ахархәара амоуп, ҿҳәара кьаҿк иагалагӡаны ари амҩа акаҭран ақәырҭәараз. Уи аҟаҵара иахылаԥшуа анџьныр Баҭал Аргәын игәаанагарала, уи ирласны ихыркәшахоит. Акаҭран ақәҵара ҳалагеит, иацы, иахьа ҳаҿуп. Ара хәыҷыкгьы аиҵахарақәа ҟалар ҟалап, ахәышәтәырҭа ковид-центр ахь ауаа хәыҷык аҭамзаара шьҭаҳҵоит, аха даҽакала иауӡом. Ара ҩымш-хымшла ҳалгоит, нас ачымазцәагьы шьааицоит. Уи зегьы амшгьы ҟалароуп, егьыроуп, убасоуп изыҟало, ирласны иҟаҳҵоит. Техника рацәа шәхәы ишәырхәома? Атехника рацәоуп, акатокқәа ҩба ауп, аукладчик, асамосвалқәа, усгьы ижәбоит, амашьынақәа рацәоуп, агубернатор ҳамоуп, ирацәоуп атехника. Агәаанагара ыҟоуп мышқәак ирылагӡаны абраҟа ицо аусурақәа хыркәшахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ауааԥсыра акырӡа иаргәамҵуеит аӡыҟамзаара. Аунитартә наплакы «Аӡыканал» аусзуҩцәа изларҳәо ала, аӡынашьҭыгатә станциақәа еиқәшәоуп, аха афымца амчхара амаҷра иахҟьаны лассы-лассы русура еиԥхьоит. Убас иҟамларц азы уажәы хыџьара зымчхара ҳараку атрансформаторқәа рықәыргылара иаҿуп. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ауааԥсыра ӡыла еиқәзыршәо аӡынашьҭыгатә станциа дуқәа хԥа ыҟоуп. Урҭ аӡы еихыршоит аӡҭыгарҭа маҷқәа рахь. Аха лассы-лассы афымцамч амчхара ахьылаҟәуа иахҟьаны аӡынашьҭыгақәа русура аангылоит. Санчаратәи абжьаларҭеи Ҷанбеи Папасқьыри рымҩадуқәа рҿы иҟоу аӡеихшарҭа маҷқәа рҿоуп ауадаҩрақәа ахьцәырҵуа. Уи аԥыхразы Аҟәа ақалақь ахадара ацхыраарала иаахәан атрансформаторқәа. Уажәы урҭ ахархәаразы рышьақәыргылара иаҿуп. Апредохранительқәагьы, аконтактор, абри зегьы, аҩныҵҟа зегьы еибыҭаны иааҳган, иахьа абра ақәыргылара ҳаҿуп. Алашара хәҷык иацланы абни анасос аус ҳзыруазар ҳәа. Ажәытә атрансформатор, нас, абри ажәлар зықәтәоу егьиу зегьы еиԥшьны акәын ани анасос аус злауаз. Абыржәы атрансформатор абри иқәҳаргыло, абри анасос ада уаҳа ажәлар ықәтәаӡом, ауаа иқәҳартәаӡом, иазхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Папасқьыр имҩаду аҿы иҟоу аӡеихшарҭа маҷ аҿы атрансформатор ықәдыргылахьеит, аха макьана афымца неиуа иҟарымҵац. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз араҟа аӡынашьҭыга аус ауамызт, афымца лашара ахьазымхо иахҟьаны. Уи адагьы ҩ-ӡынашьҭыгак ахьықәгылоу акы резервны ирымаз блит. Уажәы алашара маҷуп азын ҳәа аус ауӡом, аӡы рымоуп, аха алашара азхаӡом. Азащита ҭагылоуп абра, алашара ианырацәахо, ианмаҷхо, амотор арцәара азын ҳәа. Абас нас ауаа гәаҟра ианалага ӡыда, азащита амхны аус аҳаруеит. Ҩ-сааҭк рыла амотор ҳблит. Абра оператор дҭоуп, алашара хәҷык ианацлалакгьы аус аируеит, аӡы риҭоит. Аҟәа ақалақь ӡыла еиқәзыршәо астанциа дуқәа хԥа рахьтә ҩба рҿы шықәсқәак раԥхьа аӡынашьҭыгақәа рыԥсаххьан, урҭ еиԥҟьарада аус руеит, афымца еиԥҟьарада ирымоуп. Агәыӷра ыҟоуп, Санчаратәи абжьаларҭеи Ҷанбеи Папасқьыри рымҩадуқәа рҿы иҟоу аӡеихшарҭа маҷқәа атрансформатор ҿыцқәа рахь ииаргар, аӡазы иҟоу апроблема аԥыххоит ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион ахадараҿы Аԥсны аҳәынҭқарра ахыԥхьаӡара ихшьааларатә еилак ахантәаҩы Кама Гогиаԥҳа аилацәажәара мҩаԥылгеит. Уи иалахәын араион ақыҭақәа рхадацәа. Аԥшәмарҭақәа рышәҟәқәа реиқәыршәара азҵаара иазааҭгылеит аилацәажәараҿы. Аԥсны ахыԥхьаӡара еихшьааларатә еилакы сынтәа еиқәыршәаны иҭнажьит Аԥснытәи есышықәсатәи ахыԥхьаӡара аихшьаала ашәҟәы. Иара кьыԥхьуп аԥсшәеи аурыси бызшәақәа рыла. Ашәҟәы цхыраагӡоуп аԥшәмарҭақәа рышәҟәы аиқәыршәара аус аҿы. Иахьатәи аизара зызку абри хәышықәса раԥхьа знык ишьҭаҳҵаз аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ҳәоуп, ԥсышәала ишахьӡуп ахозяйственные книги, раамҭақәа цеит, хәышықәса нҵәеит, уажә даҽа хәышықәса ицаша ашәҟәы ҿыцны еиҭа ишьақәҳарӷәӷәароуп. Аҟәа араион 11 қыҭа администрациақәа ыҟоуп. Абарҭ 11 қыҭа администрациақәа ирыҵаркуеит 11 432-ҩык ауаа. Ахацәа еиҵоуп аҳәса раасҭа хыԥхьаӡарала араион аҿы иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы. Ақыҭақәа рҿы абри аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ҳәа изышьҭоу ҿыц сынтәа хәыҷык аформат аҽаԥсахны иҟоуп, сынтәа иқәаҳҵо абри ашәҟәы, избанзар ԥасатәи аформат аҳәынҭқаррақәа зегьы ирымаӡам ари, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз иҟаз ашәҟәоуп иара, уамакгьы аҽамԥсахкәа ишыҟац иҟан, аха усҟантәи шәара акыр шықәса аус зухьоу ауаа шәоуп сахьшәыхәаԥшуа, ижәдыруеит уи аҵакы, ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, иара аформатгьы ҳаԥсахит. Избанзар, апроблемақәа ҳамоуп ара Аԥсны, атәыла ашәҟәы усҟан Советский Союз ҳәа ианыҟаз, ажәлар зегьы граждане Советского Союза ҳәа иҟан. Атәылауаҩра азҵаара ықәгылаӡамызт. Кама Гогиаԥҳа убасгьы лҳәеит араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа рҟны ишаԥҵоу акомиссиақәа. Дара напынҵас ирымоуп ажәытәтәи аԥшәмарҭақәа рышәҟәқәа ирну адыррақәа аҿыцқәа рышҟа аиагара. Иҳәатәуп арҭ ашәҟәқәа рҟны ишкьыԥхьхо ақыҭақәа рҿы заҟаҩы ауааԥсыра нхо рхыԥхьаӡара, ахацәеи аҳәсеи ахәыҷқәеи заҟаҩы ыҟоу. Убри анаҩсгьы ашәҟәы иҭаргалароуп ашьамаҟара хәы, аҩнтәы ԥсаатә, ацитрус шәырқәа рхыԥхьаӡара. Уи ҳаԥхьаҟа акыр ицхыраагӡахоит асоциал-економикатә лкаақәа рыҟаҵараҿы. Аиԥылара иалахәыз ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟалҵеит Кама Гогиаԥҳа. Убри аан илҳәеит аԥшәмарҭақәа рышәҟәы ҿыцқәа рышьақәыргылара аҿҳәара шамоу, уи шьақәдырӷәӷәеит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аимадара Аҟәафон анапхгара 400 000 мааҭ ҳамҭас аҳәынҭқарратә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иарҭеит. Уи иабзоураны астилизатор ҳәа изышьҭоу амедицинатә мыруга аԥҟарҭа аҟәшазы иаахәан. Ари акырӡа иарманшәалеит аҟәша аусура. Аҳәынҭқарратә хәыҷтәы хәышәтәырҭа адкыларҭеи ареанимациатә ҟәшеи рҿы аилахәыра Аҟәафон 2016 шықәса рзы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагахьан. Усҟан арҭ аусурақәа ралыршаразы аилахәыра миллионк аԥара азоунажьит. Иԥсахын адашьма, аҭӡамцқәа, аҭуан, аԥенџьырқәа, арԥхагатә система. Ажәакала, ауада шьаҭанкыла аремонт азуан. Иахьагьы Аҟәафон абзоурала ахәышәтәырҭа иазаахон ахирургиа аҟәшазы астилеризатор ҳәа изышьҭоу амедицинатә маруга. Ҳамҭас иҳарҭеит акомпаниа Аквафон, нас уи 400 000 мааҭ аԥара лырҩааит, астерилизатор ҳәа изышьҭоу автоклав ҳәа, нас даҽакала иуҳәозар, абарҭ ахирургиа аҟәшаҿы, операционная, нас аинструментқәа роума, иара ауаҩы иқәуҵо абелио ҳәа изышьҭоу убри аума, астерилизациа ҟазҵоз. 15 шықәса, 20 шықәса ҵуеит абри ҳаԥсахырц аҭахижьҭеи, сынтәа иҳалшеит абри Аквафон акомпаниа иалыршаны, 400 000 мааҭ аԥара ҳарҭеит. Уи нас иара хәыҷык еиҳаны иаԥсан, исҳәар сҭахуп, 680 000 мааҭ иаԥсан, иаанхаз 280 000 мааҭ Министерство финансов ахь иаҟаҳҵаз азаиавкала, убри иацырхырааны иҳалшеит абри аҩыза сынтәатәи нас оборудование ахәара ҳалҳаршеит. Уи иахьадагьы, нас ари ашықәс адагьы, исҳәарц исҭаху, Аквафон зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраара ҳарҭахьан. Амедицинатә маруга хәымз ҵуеит аус ауеижьҭеи еиԥҟьарада гхак ҟамҵакәа. Астерилизатор аахон Урыстәыла, Тиумень ақалақь амедицинатә наплакқәа руак аҟны. Ҳаамҭа иашьашәало цифрала аус зуа амаруга аус адызуло амедиаҳәшьцәа даара рус арманшәалоит. Ҳара нас агәра ганы ҳаауп абри амаҭәахә иаахәаз ахәыҷқәа рыхәышәтәраҿы алагала ду ҟанаҵоит ҳәа. Насгьы ҳара иахьа имариам аамҭазы амедицинатә усбарҭақәа рыцхыраара даара ацык ду амоуп ҳаԥхьаӡоит, избанзар амедицинатә аусзуҩцәа дара ҳара ҳауаажәлар ргәабзиара ахьчара азы есымша иазықәԥоит. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалареи агәабзиареи, дара рхы еимеигӡаӡакәа аџьабаа ду ахьырбо азыҳәан. Иахьа иҭбааӡа иҟоу аԥҟарҭа адунеи зегьтәи амедицинатә стандартқәа ирықәшәо иҟаҵоуп. Ԥшшәылашала еиқәыршәоуп астерилизатор зыҩнагылоу аҟәша. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имам Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека ҳамҭас иаҭоуп хыԥхьаӡара рацәала ашәҟәқәа. Апроза, апоезиа, арҵага шәҟәқәа, аенциклопедиақәа уҳәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп абиблиотека иамам ашәҟәқәагьы. Хымԥада, уи абиблиотека афонд иазынхоит. Егьырҭ зегьы ашьҭаҵарҭаҿы иҟоуп. Ашколқәа рҟны абиблиотекатә фондқәа рхарҭәаара зҭаху зегьы иаргартә еиԥш алшара рымоуп. Убас ашәҟәқәа згаз иреиуоуп Ӷәадатәи абжьаратә школ арҵаҩцәа. Ҳара иҳауеит аурыс литература бзианы ирацәаны, апрограмма азыҳәан изхысуа алитература рацәаны иҟоуп, атәым ҳәынҭқарра литература ибзианы иҟоуп. Борис Ҷалариа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абри аҩыза адгылареи ацхыраареи ахьҳаиҭаз, Ӷәадатәи ашкол арҵаҩцәа реилазаареи ахәыҷқәа рҟынтәи. Арҵаҩцәа Ӷәадатәи ашкол аҿы Маиа лнапхгарала иахьа иҟарҵо ашьаҿа, ахарҭәаара ахәыҷқәа ирыхәартә еиԥш, наҟ-наҟгьы афонд аҿы ирымазаауеит. Уи иахьатәи аҵара зҵо иреиҳабыроу ашкол хәыҷқәа рнаҩсгьы еиҭамааиуа апоколениа, зегьы мааиуа, урҭгьы уи иаԥхьо иалагоит. Убри аҟынтәи иахьа дара ишьҭарҵоит ауасхыр дуӡӡа ашколтә библиотека аиҿкаара. Ӷәадатәи ашкол аҿы ишьҭарҵо ауасхыр сара адгылара асҭоит, иагьрыдысныҳәалар сҭахуп уи иҟарҵаз ашьаҿа шҿырԥшыгоу. Схы иархәаны аефир, ашәҟәқәа зҭаху егьырҭ ашколқәагьы, араионқәа рҿы иааилааит, иалырхлааит, иргалааит ашәҟәқәа, избанзар уи ала ахәыҷқәа хьаԥшра рзаауеит аԥхьара. Иамыԥхьо, ашәҟәы иамыԥхьо ахәыҷы есымша ицзаауеит ахьыцҳара. Убри аҟынтәи шаҟа блала даԥхьо адаҟьақәа, шаҟа ҳәоуқәа гәникыло, уи иара ахала еизоит идырра, аизырҳара. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» захьӡу аицлабра. Уи еиднакылеит 50 усумҭа инареиҳаны. Ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа реиԥш, араҟа русумҭақәа цәырыргеит ҿыц аҟазара знапы алызкызгьы. «Ашықәс иреиӷьу аусумҭа» аҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ирыԥсахаз анаҩстәи анҵамҭаҿ. Есышықәсеиԥш сынтәагьы асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи Аԥсны акультура аминистрреи имҩаԥыргеит ашықәс иреиӷьу аусумҭа захьӡу аицлабра. Аха сынтәа ачымазараҿкы иахҟьаны ацәыргақәҵаартра аформат аҽаԥсахит. Аицлабра иалахәу асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ралкаара мҩаԥысит аҭааҩцәа рыда, аиҿкааҩцәеи иара убас амассатә информациатә хархәагақәеи русзуҩцәа алархәны. Ацәыргақәҵа еиднакылеит 50 инареиҳаны аусумҭақәа. Ари ацәыргақәҵа егьырҭ излареиԥшым, шықәсык ахь зны еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, аҟазараҿы раԥхьаӡа ашьаҿақәа ҟазҵо, еиуеиԥшым ажанрқәа араҟа иӡыргоуп, ахәаԥшыҩ, иара асахьаҭыхыҩ имоуп аҭагылазаашьа иахьатәи ҳара ҳҟазара, ҳсахьаркыратә ҟазара алыҵшәақәа абара. Арҭ амшқәа рзы асахьаркыратә совет аус ауан, иалырхит иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡо аусумҭақәа, убри аҟнытә ирыдаҳныҳәалоит иреиӷьу ҳәа сынтәа иалырхыз. Есааира ари ацәыргақәҵаҿы зусумҭақәа цәырызго асахьаҭыхыҩцәа рхыԥхьаӡара иацлоит. Ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа реиԥш, араҟа русумҭақәа цәырыргоит ҿыц аҟазара знапы алазкызгьы. Ауаҩы иблахь иааиуа, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рхархәарала иаԥҵоу аусумҭақәа зегьы даҽа дунеик уагәыларгалоит, асахьақәа арҿиаҩы игәҭахәыцрақәа рыла иҭәуп. Аконкурс, иара апремиа иалахәыз асахьаҭыхыҩцәа иҭабуп ҳәа анҳәасҳәар сҭахуп шәусуразы. Ара ишыжәбо еиԥш, еиуеиԥшым аусумҭақәа цәыргоуп. Есышықәсатәи апремиа имҩаԥаҳгоз сынтәагьы, ишыҟазаалакгьы, аҭагылазаашьа дырны, убыс иаӡбан имҩаԥаҳгарц апремиа иреиӷьу асахьаҭыхыҩ. Насгьы ишыжәдыруа еиԥш, арҭ амзызқәа ирыхҟьаны, ҳара иаҳҭахын ари азал ахь агәаҳәара змоу зегьы имҩахыҵырц, аха аҩыза аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, убас алшара раҳҭартә аҭагылазаашьа аҟаӡам. Убри аҟынтә агәыӷра ду ҳамоуп, аамҭа мгакәан аҭагылазаашьа рҽаԥсахып, аха ишыҟазаалакгьы, иахьа гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп аконкурс иалахәыз зегьы. Ашықәс иреиӷьу аусумҭа апремиа актәи аҭыԥ даԥсахеит асахьаҭыхыҩ Виссарион Ҵәыџьба. Аҟаза иусумҭа ахцәажәара мап ацәикит, аха ас еиԥш аусмҩаԥгатә аиҿкаара зыбзоуроу ҭабуп ҳәа раиҳәеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит акультура аминистрра абри аҩыза аиндаҭлара ацхыраара ахьанаҭо. Ацәыргақәҵа аартра асахьаҭыхыҩцәагьы иара ахәаԥшҩгьы зегьы рзын ныҳәоуп. Рыцҳарас иҟалаз, аҿкы бааԥс адунеи иахыҵәаз аҭагылазаашьа аԥсахит. Акультуратә хҭысқәагьы маҷхеит. Нас уи хымԥада ианымԥшыр ауӡом акультуратә еизҳара. Аха абас иҟақәоу рымҩаԥгара, аиаша азыҳәан, даара аҵак ду амоуп. Аҵакы замоу иоуп аԥсҭазаара аанҿасны. Иагьуадаҩра ыҟазаргьы, аԥсҭазаара шцац ицоит. Апремиа аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа иусумҭа. Иара ицәыригаз аскульптура «Аԥҳәыс лхаҿсахьа» Викториа захьӡу дахцәажәо иазгәеиҭеит хымз инареиҳаны аус шадиулоз. Дарбанзаалакгьы нас ауаҩы иҟоуп убас ахаҿсахьақәа ианаало абри аҟазара азын, лара дысгәаԥхеит, лхаҿсахьа ласҳәан, дақәшаҳаҭхан, тәан, саҿын алепка. Уи нас алҵшәа иалҵыз уи избо иааиуа роуп. Ари аскульптура аҟны ус иҟоуп, ауаҩы ибзиаӡаны иудыруа, абас 10 метрак, 10 метракгьы уанԥшлак дудыруан. Аха убра иагьубарҭаӡам, абра детальқәа ахаҿсахьа аҟны иҟоу. Убарҭ амхны лара лобраз, лыҩнуҵҟатәи лдунеихәаԥшышьа, лҭагылазаашьа абри иаарԥшу, абри иаҳа иуадаҩуп. Убас образ узаарԥшыр, уи аҟазара иадҳәалахоит. Ашықәс иреиӷьу аусумҭаҟны ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Аԥшьа Ҳақԥҳа. Иара убас иалкаан Диана Хынтәԥҳаи Сабина Кәарҷелиаԥҳаи русумҭақәа. Ас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа Аԥсны акультура аминистрреи асахьаҭыхыҩцәа реидгылеи 19 шықәса ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи. Аиҿкааҩцәа хықәкысгьы рҿаԥхьа иқәдыргылоит аҟазара аус адгылара, иара убас асахьаҭыхыҩцәа ҿыцқәа ралԥшаара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 10 рзы амш шәшьуеит, уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 6-11, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.